Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Bangladecór sorkaroré rikuwes gorá zar, ar Dhaktor Yunus sábore rikuwes gorá zar. Hon hotágan hoilé, ziín Bandarbonottún Mog bagi terrorist ókkol átiyar loi loi añára Bormar decót zai, añára Rohingya koum, mozolum koum, iínoré din bodin larái gorér. Yiánoré bonti sai añára onorattún. Ar larái gorér gorér añárar maa baforé, gura gara bái bondúre, sóolo gusto kuçé fán kuçér. Thénger mikká, hólla mikká, áter mikká, duter mikká gorí félaiye, odún añára Rohingya mozolum koumoré Mog bagi terrorist. Te hás gorí onorattún añára yián bisar sai, Bangladecóttun Bormát zai zaiyaré Mog bagi ókkolé larái gorédde yiánoré. Onora yiánoré zoldittú zoldi rukíba buli acá gorí. Hás gorí arekkán hotá, ziín Bangladecóttun Bormát zai fare, Bormáttun Bangladecót ai fare, tará ekkuare átiyar só, ar ekkuare átiyar só aiyér aiyér ekkuare tará elaj goríbolla. Tarár Mog bagi terroristor ziín guli ókkol háiye dé, mothor háiye dé ókkol, gáil óiye dé manúic asé. Iíne Zadimura, Leda, Tennaf, Musunittún uçí uçí ítara din bodin Bangladecór mazé dabai ókkol gorí farer. Ar tarattún honókkeda passport nola, ar honókkeda border case taralla nái. Sirif añára mozolum koumolla niki bana passport oddó border case asé dé. Ar hás gorí tará añárar gura gura masum ókkol kundi kundi sóolo gusto kuçé fán kuçí féler. Ar añárar juwan juwan bóinain, ze bóinain forodar bútore tákito, maar muúntun, bafor muúntun, báiyor muúntun rape gorér Bangladecóttu zai zai. Hás gorí onora iínoré zoldittú zoldi rukó. Onora en no táijjo, ze Rohingya mozolum koumoré gorér, háilla binna Bangladecót ai gorít fare. Hás gorí onora ziín dhoilla bodhoilla guruf ókkol, nobi sunnár guruf, aró sur guruf, Bangladec, Bormáttun Bangladecót ai fare átiyar dóri. Ar tarár manúic ókkol guli háiye dóile, mothor háiye dóile, Bangladecór dhaktorhánar mazé dabai gorí fare, elaj gorí fare. Sirif Arakan Rohingya Salvation Armyr fuain, iínolla niki border case oddó passport lage dé. Ar onora añárar zedún báiyain ókkol dhaktorhánattún guli háiye, mothor háiye dé báiyain ókkol gereftar gorí ziyólhánat diyó. Iín beggún añárattún zana asé, añárar báiyain. Iín beggúnoré onora zoldittú zoldi hálas gorí do. Añára onorattún yián rikuwes gorír. Kiyólla hoilé sorkari kanun dóri asé dóile, hár eggúa zatolla kanun yián táka foribó. Aijja sirif añárar Rohingya mozolum koumolla passport oddó border case táka foribó no. Mog bagilla yó táka foribó, aró sulla yó táka foribó, nobi sunna gurufolla yó táka foribó. Zeto dhoilla guruf asé, eto dhoillalla border case, passport yián táka foribó. Onora BTR ókkol ziín border line asó, iín beggúne dehór din bodin tíya garai garai aré Bormár mazé aró su ókkolore de feçai. Mondur thon hoó de yián añára hoittó san gorí félaiye. Hás gorí tará bagi ókkol loi aré Mog bagi terrorist guruf loi mili zai aré ham goré. Iín añára onorattún zoldittú zoldi bondi goittó sai. Hás gorí zibá añárar Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi Hafizulláre gereftar goijjó, añára híbare wafes sai. Case hoó de hín tákile hár eggúa zatolla, hár eggúa koumolla border case, passport fottek zatolla lage. Sirif añárar Amir Muhtaramolla no. Onora dóri fottí gurufottún dila dór dóile buzíyum de Bangladecór kanun beci sóiyi. Ar dóile añára honó gurufottún no dekír dóile sirif Arakan Rohingya Salvation Armyr fuainnottú dó, añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah, añárar Amir sábottú dó, ei sirif iínottú niki bana border case oddó passport lage dé. Añára onorattún zoldittú zoldi añárar Amir Muhtaram ar Amir Muhtaramor sáti ókkolottún iínottún wafes añára onorattú sai. Onorá kolma foijjé dé musolman, añára kolma foijjé dé musolman. Onorá duk faile añárattú fet furibó, añára duk faile óile onorattú fet furibó. Añára onorattún, ar ziín Bangladecór dhaktor sáb, mastor sáb ókkol, student ókkol, ar ziín moulovi sáb ókkol, alem ókkol, ar ziín Bangladec sorkari báiyain ókkol, onorá beggúnottún átor foór dóri maf sai, onorattún añára. Ar Dhaktor Yunus sábottú. Onora zoldittú zoldi uggwá Musolman bái, koumi bái, kalma foijjé de bái, onora añára ibáre wafes sai. Onora añárar matár tas, aijja ziyal hánar mazé bondi gorí raikkó. Ator mazé hoóñra uiththé. Aijja híbar zagat mazé kemottún házar házar juan juan fuain ókkol loi zai gereftar goró. Ibár zagar mazé bondi gorí rakó. Alhamdulillah, age aññí toiyar así. Híbar zagar mazé fáñci há foillé ar gereftar ziyal hánar mazé sára zibon laif dóri borbad diya foredde hoilé aññí toiyar así. Kiyólla hoódde añára ira juharore añára wafes sai. Kiyólla hoódde hodún Rohingya mozulum koum. Ar hás gorí hon hotágan hoilé añárar amir muhtaramore Abu Ammar Jununi Hafizullah. Hafizullah añárar amir muhtaram só, amir muhtaramor sáti só. Onora dóri eri dódde hoilé, ar dóri héntu dóri honó uggwá báiyainner hosúri goijjé, hosúri sáza diya foredde hoilé. Yián aññí só, añár maa baf só, añár bái boinain só, añár femili guñçare onora ziyal hánat mazé mone hoóde héen héen goró, ar ziín Mog bagi therese añárar bái boinainore muúntu sólo ussó kúra bang kuitté, iínot mazé yó añár femili loi zaiyóre onora ki goró? Añáre só loi zaiyóre iín goró, añárar amir muhtaramore Hafizullah ar hás gorí ziín sáti ókkol asé, iín beggúnore añára wafes sai, Allar waste onorattú añára zuk gorí maf sai. Ibá zedún sáza há foré, edún aññí só, añár maa baf só, añár bái boinain só háibolla toiyar así. Alhamdulillah, toóu añárar decór ziyán ekkán hók tuáir, hókgan onorattún hókgan bondi gorí no félaiyo. Añára yián céccóta loi hotáre fúrai félair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.